bahari emambia bono timanyeti gose anene amawimbi gose bahari yagonereye asobugima bwao bwakera rituko emelindo neroro ya maroire amakongu ao lakini ase emambia bono kobatka no gotero ku Kristo monyene neroranyare ko bagagutuliza gotenenia anene chigurube chinde chionsi nemechando eliagereta kwa bagi gutubwata na gututunya na rituko aserinde. Karibu sana imeya entunda elia ya magerio ye lesson ekerorigerete kurwa usiko na borojenge set yeisani digaga kigima nonde amono murisia onchonga. Karibu sana kwani umonjo murigeria omwanchwa omurigerere bwe station yetu ya ndisi na okwanirwa kirubya akwariganirwo chaso kwigera kwa rituko lya rero na Nyasaye gwe bake sikono bonene. Amina sana mpiamono omurisia so wikirana ase studio Elder Dominic. Happy Sabbath omwanjo murigeria karibu ase amaigeria rituko lya rero. Piamono sana na njenjos fatamisi na kwarigania senchira yobo ikirano nyara ko bagosange kerengeri kyago amona intwe kerokende ase wikinki mana ngonya ko bago kwira libagaria okorigereria a lesson na kerokende ukanyoranga ase narore bwato butantanwa kenchirende ngase narota igwete iga chinka kina chibune chigwetera ase namba ya SMS era ase TV yago na koranchina bokonya ko bago tomera libori yago kerengeri kya utunyara ko bato gusanga amona emambia bono ekiratogendrete go soa ase amagerio ya lesson emambia bono lonchonga turaso gusaba Tusabe Nyasaye tata naenda semambie tuachira sekirukyo kya mabera tukwerera ringambia mono na ndembia mono ase libageri wato iruri guchikwegera ringana mona ringana liao twakwarigania ikekuru sas chinkoro cheito naenda benayo morai asonsi alitu guchikwegera twasabire twigene nga watu iguru wetera sireteria Kristo Yesu Victoria. Amina. Yemono sana karibu ekerato guchikoba atugusika motwe na kerokende komanyani nkikere okugania kwa Nyasaye ase weekend tukoba igweta Elder tugakwana history tukariye mpaka calculator ndoarigete calculator muri sekonde binga akango 49 times 7 igagu kurende ayosi pinigo arenge kobeka obosera igoro yechinga kicho mwelio na nene ekero ensa yekina yanyale koba gigwikirana na intumwa nyabantu libagari na tubwenda ko to kuira konekia abuna ntogenda to ko to korigani kirenga kyarenge kerene kiringa omubaro uyu bwa matuko omubaro bwe miaka kero kende libori ne twale kwebori yanga nyenjo kyobwate gosobwate asobunga bwo munyabantu the how of judgment. Yes, of his judgment 1844 aikero Nyasaye gosuka guchia se achenu naria bange bare gukagera ng'anga korare kintu gike ngoiranare lakini takora kintu gike tairana sobo ikobwense igo nkaite ngase chumeli ntwarigeretie amang'ana ye sobo imemono no mwaka orinto manyete ng'abange mbare basiretie okwegena at the same time aangi atorogeti ng'a inki na no mumaraika ase gitabu kiria Daniel twakirigetie gitabu chapter ya kianda nini kurigereria mang'ana arengoro rons igongo kwanera ya renge erionga nkikeria kiare gokoreka na nki obobani borobo teba ase Daniel yeye igoro ya mang'ana ayo igonga anene chins ngaki chiekina bono gani mate ng'omwanju murigereri na manyete ng'aitore na ndeki na ndikerabe na ninki kegenderete bono iga ase okugambirwa kumo mwanya bantu imono sana lingana limwe mwelda bwo tuwanyorete nga bali babige bosera bwabo bwo kwegena ase Kristo amang'ana yose ipia gocha kero kende abang'ana yo kumusa yokogosia asobunga omunya bantu nga Kristo uyo nyale ko bagoterena otambe ime ya Kristo ngakinatike Baratu aroche nga nabono kugambirwa nkoyo ase bari ime ya Yesu Kristo abanyano boronge obosera bwa Nyasaye bugotoka ime ya Yesu Kristo amang'ana yo kugambia bibiya bigambeti ime ya Kristo akabikumira akabikura anda akagambi saitani ime ya Yesu Kristo akamubwakabwa n'ikinguru kiri cye gikorete ibyo n'amakwiri bone kerago totebi ng'ana kinya sai yanchete nse goikakarwa umwana oyo momoima
ng'erinde muntu ndi bwensi oramwigene tagusira nanyora obogima bwa kare na kare Yes. Nyasaye abwate kurwa ase enkore yane ng'abana bane nabaire obogima bwa kare na kare bari obore ime ya Yesu Kristo no okoba ime ya Yesu Kristo Yes. nokonyora obogima Amen. nekare kwanyorire obogima kugambigwa nkoiyo egekogerwa oyo okugambia ekina obo ogambirie ebibo bibwire naye nero ogoteri nase ekoti achikogamba Yes. naende nero omoteneneri oo bonaye nokenya gotebia omone mbia mono egekoera kwambwerere Pia muno kegima ogochora kwa ongorokio kogose ase mambia bono aye amanangere liburi to na kweburia kera lituko nganse mo kitwa mwire gochora ngomorisi gwatiko goteba ige goteba nga ase gitabu ige kia Yona 3:16 nga onde bwensi gobono kero yo mona bwateri baga lakini bono ira chikotegemenga ngochora ki kwanyare ko gochora na kero kende nsemo ki kwanyare ko ba gogosoa erinde onyare ko gokwenekia buna naye kwanyare ko bagokobori kwa emambia bono karibu sana ase echuma eyengo kwanda to nande to ara iraniro manyete wikiri etete ntora asugete isika keiga tugasoa se Daniel anene bunge bingo morize no byari gase Daniel tugasoa se muma enyaka keiga kurende naende oinyore e lesson enjere kare gukwana kurwege fungo gose ethimu anene kare gotanga mangana atatu oboiko bwense nande bono to iranira ase gitabu keria giokomanoka 14 ekebungo kia gatano na kabere no to chikoba to gusanga amonaye emambia bono kore tara ikororo ethim gose igo ewiki ye igo tokale gukwanira igoro ya komosasima umutungi Komosasima omotongi. komosasima omotongi no tegelda tobe komosingi kabisa igoro yo komosasima no motongi oyo no royo ukosasima ngoro kioko korende ekebungo gegotora emambia bono osase wiki enguru ase gitabu kerio komandoka inya 11 igo ntegete nsoma se omono beke gusirinde morisi onjonga nyara ko binkwari senchera ya bene aye omonene nyasao ito kwa weneire konyora obonene na ugosikwa no kobwa ekiagera aye naye watongete ebinto byonsi na ekiagera aswe ogwanja kwao nigo biabetaroro na bigatungwa egatabu giokomanuka inye ekefungo ya 10 na kemo karibu sana Lonjomo ase rituko ria rero na ichumi yingi mabuna yaikire igo togochikwigera igoro ya okomosasimo yoro omotongi terieto omotongi no yogerete byonsi bikabo yes igetabu keria okorigereria kiogo okong'anya omochakano igete ng'ana omochakano Nyasaye agatunga igoro na ense Ronese gokorigeria ase ogotunga kwaye igokobwata amang'ana araye ogokumi ng'abwate ring'ana agokwana korwa ase omonwa oye na ebinto byonsi byaba yes agakwana na biro byonsi bikaba ogochigoika ase rituko ria gatano rimekera akwanire byonsi biabeire agateba tiga totunga omonto ase omobwekano oito naende ase ekieni giaito oyo agotunga igatagete aba omoteneneri bwa ense eye na egento kia ogokumi nere bwekobwate ebirengereri biogochora amabi na amaya akamochora obwate chinguru chiogochora Yes. akamotunga obwate chinguru chiogochora bono ekero amotunga obwate chinguru chiogochora nabo amworokereretie ayare amaya naende amabi nare arache eki nakoire ochore nonye mbono muna tore iga ase erietete ng'a tomosasima omotongi yes igo twairwe ogochora Okuma- ochore okomosasima, omosasimi yes. osibwangete omosasima lakini bono bibilia yamanya gototebekera iga ng'a ero oria oyo otongete yes naende ekero arobia ebinto biasareka twagotwaso ase ebibe naende ageonchora agekora koba intwe Yes. ng'airine naende akamanya gotogora korwa ase ebibe asibe Amen. igo bono okorigereria iga iga buna arenge atotongete naende akama gocha gotogora korwa ase ebibe igere obobisi bore obonene obonene bono omosombo Nyasaye omanye gokwana ng'a na omwana omoiseke nabe morito nere naibora omwana omoisia na eriete riaye mbamoroke Yesu Yes. eng'enche yaye mbamoroke Yesu Emmanuel yes. eng'enche yaye Nyasaye amo Amo naintu ekero abata Nyasaye amo naintu Nyasaye naende ochire obogoiri obogima bwaitu bono intu na Nyasaye twakorirwe koba egento ekemo ime yaye oyo ore Nyasaye
otobekire imiyaye miyechimba chiaye na nako gambie bibe byabibwe amanya gotokobwo gwokoba abana baye engane yo bobisi bwe bibe ayebwe onde tayora anyar ko bibwa puna gotonge toka gwase bibe na ene gotonga ro buya erinda gusiburi kurwase chinguru chibe ne chia makweli kale na kale yama watenga nere bwe ko gwendeire to gusasi pia mono sana elda tikatangole Tony board tali ntunde ntangani sana eleson gose biblia go tuinyoringa igo tugwene tumosasime umutungi umaitege gotanga kumosasime umutungi kero kenda subu ngwitu mwamanya bantu inchira nero twana ko batogoteania na gutamosasima oyoro umutungi korengana na marikunga gototebia Tara make a comment inda itorigereria ase gitabu kiao kumanuka yes 14 kibungo gia star ne gia 7 yare kurwago iswali iri nindiranĩrie 14 ekifungo gia star na 7 ne gia 7 soma Biblia gotebaiga Elio ngaroro mu malaika ondo okwiruka igorogati oyo nigo arengene nchiri ya kare na kare okorareria abo bamenyeta sense asekere gesaku na yamate no munwa n'abantu era agatebanelio girinene moiro kenyasaye na komotogia ekiagera ensa yayo kugambia yaikire musasime ere oyo tongete igoro na ense ne nyanja ne chisoko chamache I think riswali kwari boria nga inki gekogera bagonya gutunyuria about yogosasimoko every now and then mwanya bantu twabege twororo nebuku yo Kenya ne garo thenga musasime oyo ekebunga gia sabe gia koranga musasime oyo korete oyo tongete igoro oyo tongete igoro nense lakini tuamanyire gutwara azimwanya bantu tuatwarire awa tuahoneriense tuachenjiri the perception the reasoning the way God enjera nyasa bwena gora gento ki wenda gusasi na kige kogera no mwana ikokonya kumuinyoringa kora revision ninki ge kogera togusasi moyo motongi ese ngencho are umubwatani ase mechando yaitu na kia kogera tokuinyoriwa saa zingine nditokonyora mechando bata banga kirigiri nchera mate likagiasirira rende nchera roro nenda bana kirigiri guchinchera mate this is why tokuinyoriwa ngabono murigereria there are those times okonyora tribulations ngia kogera tokumusasi manyasa na kikirio morisi akwana kiara tanga esenge ncharo mutungi na ero tongetense na ngento kieki na igoro na beyonce birararia imororo kerakuru kumutungia that means ntuboneta kuinyoriwa nga itori cinete tikurwa nga itorwe uburuso bwito gose nga itorwete egere tumanya toira naso musingi oria okorete gento kieke tuabekereto unense ntobwate ibintu bigoto make twara tuatebanga this na jifunia kusema na injenga na inje no mokenyande ebintu mbire bigokomeka na intura bye bitoko inyorigwa egento kende nere egesungu batanga the one who cares for us oyo niga ingakiende yonse tubwate mechando era no akorete gintu kieke no ara mona intu atugurindete kurwa se mechande o moeripi ebintu mbire bikororekana asubutungi inki gekogera ritanga nitumusasime una twateba ni garo mutungi lakini nande toinyorenga etukumusasima singencho anene mono nerese yabegete singencharo mutungi bwa inseye na biribiroro Piemono sana nere alfa no mega enchirende nero muchakano no mwelio ukwegena gwitu okobori nkobori kwaboria ngakende nkere nande twasasimire nekiendara gukwana tagekerania onyoro chire ayando tumiragu embire twasasimire nense yetogosasi manereri ligereri ngase gatabu keriruberie litangani ya Yohana ibere osome kibungo kiege 15 goika 15 na bibere
iruga ritanga rya Yohana 15 ribe ritanga rya Yohana 2 ebingo kia 15 gwekiye 15 na kabiri timwancha enseye nonya nebinto bireo asense omuntu karanche enseye obwanjani bwa tata tibori ime yaye na kibyonsi ebirase enseye okugania okobe kw'omubere n'okugania okobe kwa maiso n'obwenene bw'obogima obo tibiri korwa ase tata korende nigo bikorwa ase ense genderera na ense nigo egoeta na okugania kwae korende ere oyogokora ogwanja kwa Nyasaye nigo akoba moyo goika kare na kare bono omoriki oyo igata teba ng'a mwanche ense n'ebinto birio kumanya go divine obeka boronge egiensere Yes. ateba namba eyemo okugania okobe kw'omobere Yes. Wrong desires. namba ibere obeka okugania okobe kwa maiso Yes. namba isato oteba igoro ya ering'ana ria oboimokereri igoro obwenenu obwerori bw'obogima obo otebambire korwa ase tata mwanyabante ekero akoigorwa agocha ase ense yabwata okugania okobe igabwata okugania okobe kw'omobere okugania okobe kwa maiso aende omoenenu na omwerori ase ebinto bionsi noorigereri kero omonto buna tore igo okoiborwa n'ebinto ebi ebibi bikorokwa ense n'okugania oko okobe igo gwasoete ime ya abaibori baito bari beritang'ani ari ende nekero bariete ritunda riria riokomanya amabe na amaya bono omonto kabekire naturally iakwenyora gokora ebinto ebindi igekwera okonya abanto babachete ebinto buna bono teba omobwekano gende ase eduka y'omoindi mambia ebinto mbire abachete agora asasima Amanya koigora. amanye koigora gokoigora osa kibiri bia asasima egento keria gokona rikieri tang'ani omatebiri igori ri kwamoteri ndi rionsi ya gokona ri ese ng'incho akanyasai kari kaye gatagete Keng'wanso. ekeng'wanso kogocha ase obogima bwaito intwe omonto kanyorire enibo yeko buna enyasaye ase obogima bwaye omonto kabwati chisembi chiaba buna enyasaye iga ebinto mbire ebinge tokwenyora togosasima totamaete ng'a nkobisasima tore noe nabare ase ekanisa Yes. nabo okonyora togosasima ebinto ege totamanyete gose na omwana okorire buya kwamoimokereri igoro kobwa nyasaye igombire o Ndireo. Encherende omorisia elesoni yachira singa kichubwenerete. bona amang'ana aya nagekoera noe ensaitani ekero riria agotema kristo akomoira ase egetunuguru omworokia amaguti Ense yonsi yense Yes. amatebi ng'ebinto ebionsi nkoonde bwensi gicha kora abekeri isu nse onsasime Yes. bona gakirigereria buna bona ase kenya yaitu chisegi nchiro chiosasima chisege chiosasima achiro ase ng'inche ebirengeri bia abanto biatantanigo batamaeti ng'ong'o bagosasima na abantu barete ebinto ase enchire eng'ao ase eng'inche batagete enibo na enibo yabeire nyasaye y'abanto ase ense eye lakini twabekerwa iga ng'a ekero omonto agokora ogwanja kwa nyasaye na obwanchani bwa tata bokomenya na ekero bwamenyire borabe okare na kare obwanchani bwa tata mbogania okorera omonto amabe erinde onyore lakini bono otogokorera na amabe twamanya konyora ebinto biri totagete nibi na enchera eyemo yogosasima Pia mono sana omorisia ngagete lesoni twanyale kwa tokonya obosera boisaine koreng'ana na kero kende enchera egende tokoba gotoa amaigerio ring'ana rimwe amune ringa komosasima oyore omotongi torigererie obotongi bwaye na kero kende obuya bwa nyasaye oyo igekokera atokonyara kwa tokomosasima kurende nabo konyara kwa bogosanga ekerengere kiago amuna intwe mambia bono ndoche chi sms nyingi kigimagaiga narigaiga okorokwa Lydia Nyaboke agota happy Sabbath mambia bona Bismas mokua kurwa chisemo chia kisi getembe nubia agota bani kondani amono mwanjo Sharon na omwano ya Eugene mpaka omweli agota bambia mona singincho ye lesson ya etume happy Sabbath to all Adventist mokogoti omandere kurwa bogesaka mokonge bobasimbia mono sana narigaiga okorokwa edwino mwenga kurwa Kajiado present watching live omoroberio amagero lesson emambia bono Elder Boaz Ochanda happy Sabbath kurwa chisemo chilikia Joska Machakos County. God bless you biamono sana asincho yebirengeriya omanyete umurisia ekera tukonera igoro yo kumosasimo motongi kero keno na barabole na kinda kore manyo no motongera kini ensemo entangani lesson yego tabanga omosani
ekero kimechando umaite umurisia miaka yago okay nemene mengera kiga no aba gusungura tabarenga gutaka kumanya umusani okero kende nekero kwara twari no nyaga kubaiga kwatwara umuchando gite aliyo kumanyanga na kibona nimbwata basani ga kera kwara soire nonye kwara kirenjera gite kwanya ngo kurutota enjerende umutungi itonera tukale ko bato kwaniranga umusani ekero kimechando umutungi to kwanira imambia bono noria ore anga mona intwe ogotosira ingakiri okweto moyo unyaka baga kwa ringana lyo gosemeria sobugima bwitu bwa karituko gaunga gitono tora to differentiate between umutungi oyo ne binde bide twali banyara ko batoko tabana kitwa ire libaga asogo sasima sobugima bwitu bwa karituko ine ekerolense kemoika ekerolense kebugima enibe yago amasoma yago n'abasani abakero kendo yatiri bagaline nasobugima bwao ngocha bale bagosira nabo igabanyara ko bao kwa ogosemeria bwo komenya lituko lyange omulisi natakanga konye gosoma asigetabu kirikia Matayo lino nyara ko gukwanira litukelio asoikera no Matayo 13:20 na ekemo ebiblia gotebaiga kolende taline Nyaronge 13:21 kagetena bo kebwata kurugora lakini kirana somere 21 gotanga kolende tari nemeri imeyaye ogenderera ekeregeke na ekero emechando egochia gocha osokoro okorosibwa ase ng'encheri ng'ane eri obwango orokorwa ase okwegena kwaye yako bage okwanira ogotebereria kumoreng'anio bw'omobusuri yes ng'ayichi musureji chikawa siciagwete yes one ekare gukwanira mono omusingi omonene orenga iga origereria liberation ase Yohana yari egesinga gia Patimo nkiga kogera agosoa egesinga gia Patimo ankorora tokare eserikali yeke Rumi ase chingaki echio gekare komo bwata na gekomoira seng'encho wangire gokora buna abakorete gentu gieke una batagete bakumubeka ase gesinga ano akare korora ase getabu kia Revelation ya mokianda mete ogesoma ase kegusinga gegoteba mokianda ng'aki gegoteba kumanoka mokianda mokianda yes na ikromorisia nje Yohana momuromino na omubwatani amona inwe ase mechando na ase oboruoti na ase okoremereria amona Yesu nigo narenge ase gesinga gekorokwa Patimo ekiagera nigo narenge koraria ring'ana ria Nyasaye na komobera Yesu kirori soma 17:18 ngachia komorora ngagwase amagoraye ngababuna oyo kure elio akabeka okoboko kwaye gwokori igoro asende agantebia toiroka inchenoyo bweritang'ani na oyo bwomwerio na oyo ore moyo nchekonya na kure na ligereria nigonde moyo goikakare na kare ninde nebigorero bia makweri na ebi ase abakuru ning'oyo Yohana taite koreta ase tore yes oyo ro ase kere ekogera ase eng'encho eching'aki naki gekogera nkobeka amang'ana aywo ase obweng'e egere omwanchi omorigereria ayanyore buya yes Yohana niga are egesinga gia Patimo niga akare koremia abegenia lakini nere ase ekebungo gia 17 niga akare konyora oyo okomobekera oyio ore Yesu Kristo oyio oro kare na kare oyio obwate chinguru ase gento kiende gionsi gose ase emechando eriende yonsi nari Yohana atigire akwera araria ase egesinga eke gia Patimo lakini ano Nyasaye akare komworokera na komoremia na komoa gento kieke na komoa chinguru echio gokora emeremo yaye gekogera konyora taraikerania biri Nyasaye amobegete this is the time Nyasaye akomoa chinguru no ene gitabu eke kiobobania kia Revelation no akare gokora gento kieke no akare gokerikera na kigekogera gekare gotorokia ase ritukeri inki gekogera tokomosasi moyo motongia egekogerere noare ase ching'aki chiri tobwate emechando 3:10 Revelation inki egoteba nkorera abwo egere omorisia 3:10 inki egoteba
3:10 gitabu kia Revelation na ikiroro Morisia. Biblia goteba iga ikiagera ubwatete ring'ana riane rioboremereria inche ninkorende korwa ase ngaki yogotemwa eyere ang'e gochera ense yonsi gotema abo bamenyete ase ense. Igo ngakinde yonsi emechando egocha ngakinde yonsi okonyora emechando noarang'e na intwe oyo Yesu Kristo na kiakogera tokomusasa. Sia mono kegima omanyete omorisia emerindo y'obogima kuchire atosuguma mpaka ekona geto mpaka wataka kweboria abantu bagoteba nga identity crisis, you develop identity crisis inchireria barabasa kweboria no mu Kristo nde kwe wale ekona geto mwawisa nansete esingencho yemerindo y'obogima emechando gwete but kubatakana Yohana asegesinga gerikia Patmo asenera asugumire kabisa na bwata gosemeria kubatakana marwaria nyanta koba gagotwara ine ndege torigerie kamera ri umurisi ogosemeria aso mundu nare koba gago tugutogo semeria kwa eri tukaserinde asugumwa ayo kerito yes bana kwaburi okuburi oku Yesu nabari omusani asenga kiyemechande ndi yonse lakini naende ira tuliere tena nene yiga so manga se Yohana isana isateke mungugie ye 12 toigu na gukuana sana isateke fungo kia ya 12 Yohana na ikiromorisia Yesu agakwana na barabo nainde akabora nje no mubaso bwense oyo gontunyana takogenda aso musunte korende nabe no mubaso bwobogima oyo gontunyana takogenda aso musunte korende nabe no mubaso bwobogima ase kafungo keritwa bwate kia kwabori kiritangani kia Mataya 13 kemungo kemerongo 2 na kemo igo kwana igoro y'omubusiri obusorete chimbusuru chikagwa chinsemo awawo yeri tangani ya gwetenchera nyoni chikabugori chikaira uno monta akorande ruingana ta kwarengerere bwango saitani umugura ochicha eyende kagwe ekebungi kiari gukwanira nga ne chimbusuru chindi chikagwa asegetare kuchiakina naende chikamigwa asenginjiri robarita bwate ritarengeri isaini chikamigwa nekero chiamigo chikuma umanya gwateba ng'ariro beri echi chiagweta asegetare no muntu ogwita baring'ana ekarari tabo moita Yesu no muturi oyo be aseng'encha tabigetiri riria ya senkoro yaye biya ekere mechandi egocha ne amang'ana yensa gocha momiga amobwa omosombo Nyasaye Daudi obeka igase Zaburi emiya mana 19 ikungu kiaye kia 11 somororo tabya Zaburi emiya mana 19 ikungu kiaye 11 Zaburi emiya mo 119 11 na agachire ring'ana riao asengoro ya neime ng'a tingora ebibe asore na agachire ring'ana riao ase nkora yane imerinde tinkora ebibe asore abanju ekero tugutara amo na Kristo tukumubwatia ne ring'ana riaye rire obogima na rikogera tumubwati twariga cyase chinkoro chiaitu ring'ana ririatura twamanya gwikira okugani kwaye ring'ana eri origereri naende Yohana isana emeronget kemungu kemerongetano omana bitatu lero yesome ring'ana eri narigo tomoika naende narigo tobogima ekero tokoriegenda tokwigena kera ring'ana rikorwa ase omonwa bwomonene igo rigo tobeka twabang'e amo na Kristo Yesu Yohana isana momorisia kemungu kemerongetano omana bitatu soma ekiritangana paka paka kia gatatu 63 soma 61 paka 63 61 to 63 ko Yesu akamanya somo yo enga aborokyo baye bemurunganirie ring'ana eri akabora akababoria ring'ana eri ndiaba go
ndiabagochire ndiabagochire naki eraberende komorarore omwana omwanyabanto okogenda ari ase arenge ritang'ani omoika noro okobeka obogima omobere togwenereti gento amang'ana nabatebirie n'omoika naende n'obogima Yesu bwegeria abantu baye kobatebinche ninche omogati bw'obogima omonto kararia omobere one naende anywa amanyinga ande nane obogima bwa kare na kare taiyo amanyinga aya agoiteka iga are gokwana okoria obogima bwa Kristo Yesu nere ring'ana ekero tokobeka ring'ana riaye riase chinkoro chiaito ime erigotoa obogima bwa Kristo Yesu ring'ana eria tokoribeka riatoa omoika Kristo Yesu twamanya koba abaremereria ase emechando bono gaiga aborokio baye ekero abatebi mbarirengereria bakaba abango bagatama okobaboria abagocha tinare kobatebi igoro ya okoria omobere na konywa amanyinga nakobatebi ng'a nering'ana gekona ria omoika na naria obogima bono atateito okomotunya buna ring'ana riaye riatebire etokonyora buna ore oborabu bwense etokonyora oborabu bw'obogima nense engaki ya emechando gotwigenire obobui bwaye bokobarora Aburahamu ekero agatanga gachiorwa omwana ogo naende omwana ogo bweka omomaima akabwati ring'ana ria omonene akaina chiekina akarwa Isaka nomanene okomatenga bono namanyire tobasa goita omwana ogo namanyire ng'a nomwegere ote Aburahamu ne ring'ana ria omonene abwatire nobogima bwaitu Yesu agotobwera amatemwa ekero twabwatire ring'ana riaye pia mono sana omorisia Yesu niga gotobwera amatemwa ekero twanyara koba tokobwatia ring'ana riaye emambia bono sange karengere kiago amona intwe gwetera enamba yesimi eregagwo ase etv yago ase screen yago napo gwetera ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital napo gwetera YouTube Ndizi TV News karibu sana Wanyeri nayo kwigoreire etv yago boniga kwabukiro kumetinkiga kagendreta ase TV ono morogerio amagire leso takako bado kwanera echuma eye no tono morisio njunga napo igo omorisia Dominic koenekia natonyera ko bado kwaretera leso ni asinchira naendo Malaysia nonye Daniel kerakorutu esenguru yechisimba nering'ana egene Shadraka Meshaki kana Abednego bakorutu eseria ring'ana begenete Yesu akamanya kurugoro agacha kobakonya iyakoba manaintu ekero twigenire kera ring'ana rikorwa somo pia mono esegi erene no morisi Dominic aso bwitugo mo Kristo na nene chinga kibunechi nesegi erengete ogosasima ageko manyete no wanyeji skando chire no nyase chidoro chega chigenda kuthina bintu binde nesegi ogosasima nande tutaraikera ase segi yokurwana na komanya ogosasima gose yerengete ogosasima mbuya tomanya naki omotonki oni loro yo kale kurwanerwa senge je okaraki yo gosasima na geko gerase getabu keria kia okomano kai komenye 7 ndu asoma kintu gitomurisia se ubango kabisa turigira se getabu kia Isaya Isaya batengana Isaya yes 40:26 getensome kufunge kio lindengo alibaga na tukokwanera digereria goche igoro morore ningo otongete bintu ebyo byonsi twara gutwara libaga barisi na batware kurigerera igoro lakini gato ise kurigerera igoro akini ayo mwanjo mugironya korarisi kuiga gose kunya gutara kurigete simiago digereria yango gochigoro nabiro ebibire kare gotatebiga digereria gochigoro morore ningo otongete bintu ebyo byonsi nero uria ukora emiganda yebitongo ebyo aso mubaro obo nakoroka kerekemo erita riaye okobwa kwaye no konene mono ne chinguru chiaye nigo chire nokobwa asayo kende tikemereti nonya nekemo karibu 44 gabu nero fast 24 44:24 etabu ya Isaya 44:24 nero some bwatania maigo 44:24 wataba mulisi okay ego teba 24 ayanaro omonene omoborio oyo tongete ase enda ya nyokwa goteba ninche omonene natongete ebinto byonsi ninche bweka naramburete igoro chionsi nkara ense gochia chinsinyo chionsi naonde tarengeo ore ongonyete inki
twari kurigereria ekene no mwanchwa omurigereria Yes. kurwo mochakano uyo tate nyasaye era no ari buna gintu kieke omotongi na guikira bono iga no ari buna omotongia ninki gekogera tukumusasima twakwane gento onya kwaigua introduction twatebanga tukumusasima uyo eseng'encho nero omotongi oigora mona gento kieke nense na ninki ebuku yateba onde nari gusu mubwate sete Yaya. Era gweka. Oene kera kwara no maite ng'ai atenene inki gekogera tukumusasima ntumanyeti asa atenene na gekogera omoriku wirese ni atenga he is the God who began this world who is ever present in the world and who is never forsake his people in the world esababu nchiro irengecho na jisomire chire ng'eisato egekogera ere nyasaye kurwo mochakano bwense oyo otari kubora orora sense and oyo otari gotiga abantu baye ngakichinde chionsi na kigekogera tukumusasima pia mono kigima ebuku umayete yaraire keusi yande yakwanire amangana marito mulisi ngoko yariri koko yarambura ejerende umayete gento gekoramboru ane gento gyagegorete keringire igoga iringe tabwate nere umutongi ebibiri gotoerera chinguru chiare ngorro asobotongi ande chiro nakegora tukumusasima nakegora tukumusasima mambia bono. Asante sana Erika Sanyo, David Nyangenya na Dennis Migisi mogotanga no mure ime ya omoroberio anene amagere lesson emambia ya bono omorisi oise kurigirie nsemo ya kabere na bibwatanete tukuru ensemo iri ntangani yare gotabana ki tumusasima mutungi yama odana ki nyasaye ore ange bwange kiabo kosekero kende umwantu murigare bone na ki nyasaye ange amona intwe ekero togoteba nga nyasaye ore anga siri nganiriga tokoroka na obara atebese gisonga nga present help ogokonya kurange ogokonya korororo ditanga ni inta yeto gukwane gento getimanya guchiro omonto mwaka 1859 opo chakubwa eliete gekoro nga evolution ngi bintu bya obonchoreria Charles Darwin akarigarigeririe ibintu akabeka ebirengere byaye ekara kubeka ebirengere byaye na Biblia yari gitu emyaka eminge yaitiri abantu bakamanya kubwati theory yaye ekara aba science bebeka bagateba kuna bona in America bagasweep ensengima bagateba boni ebaiguru ya nyasa omutungi baitigatorigeria nyasa ya science amundu kuru Armstrong nero yo masa batangani gwagenda so mutienyi bwe ko manyani ria kurwa na nyasaye ya science na ira kine yari Biblia na achiete nero ugo ikaigura agachikurigereria agachigwa kaniche machine tiabo ikaro bapimire nseye ibagoteba nga egekuru kubogari ikakuru muinu guchimuinende uko chikurigereria nseye igere chimaili chimisa na isato 650,000 wesa kugabana nseye yaitu iyo ukachinse 100 chuka chisaine esaisi yorioba na enba gorigere libanyo anga chingene ngenya sato ngite nerenke pi asi chingene ngeni chionse eye ko yopwatia igere size ekwerende yere size ya mara milioni 1 omanya gukumirende eriyo beriga gukurigereria nga kori kurwari iguru igari wakaiga ntopwati nguruchinde chionse asense chirekere chinguru chierioba ekarachi gwako kurigereria ibintu byonse agaoncho kagateba nga ekene nyasaye nero mutungi na ndagatangi gintike kiangete ekaro hatira igura na ro mutungi bwaye ugusukobara nkana chekine ngekene nseyete chiti asoma bosa kano ya chita singi jo mutungi yabe getubosera kabisa igo kende ngeyo no anya science yeitero by coincidence gentongi nekyo na eno oyo ndo Charles Duke nero kwa na mwaka 74 ojigo iko mutinyi guroko nye liro bali ro mutinyi
okobori ng'urirete ta akamanya gosoma Zaburi 119 ng'a igoro ekworoki igoro ya obonene bwaye amo na eyanga yaye agacha ase ense eye ekero anyora emechando yenka yaye Nyasaye oyio orange bono ngokwanera akabori ng'wana igo nachete ase kero narwete omotienyi igoro gachaka gokora ebiasara aba omoteni nkwagansa konia amarwa akanyoa obokong'u bwabeire ase egati yaye na mokaye akaya enyuma yaye ngokwere akaboria abanto ng'a gonkonyere enyuma yaye abanto amatenga togotema Yesu ng'aki ngomatema ase ogosoma ring'ana nase ogosaba ekero achi gotema Yesu enyoma eria yaye ekaba akamagocha Kenya agateba ng'a ingakumia konyoa ng'a Yesu wari ang'e muna inche ase emechando yane osoiro ombwereire emechando yane na enyuma yane yabeire bono nche nabeire omorandi noe narenge omosayansi igo ndairane science rioka ekero ndanyore ng'a mbange ribaga ria omorandi Yesu Kristo Amina sana. emechando eria yaye kabori iga buna ririmo roche ase ense ya Babuloni buna Shadraka Meshaka na Abednego barutwa ase riera ria omorero ng'a na Yesu orure igoro ng'aka obasiboire otarire mpaka Nebukadneza okorigere ng'aki omonto ochiraria abanto twaruta agari batatu okayoyo banarwere ndocho bono nara kobika ng'ase ring'ana eria ekero togoteba ng'a Nyasaye oria ng'amana intwe igare Nyasaye okobogora chigurure chitu chionsi rituko ase rituko naende ng'aki enke totanyare gosinywa goikerania okogani kwaye ata asinywa gosinywa okogani gwaitu bono Nyasaye oyo ore ang'e rigereria ase egitabu gia ogokora oise korigereria gokora 14 kemo kia 22 Paulo bachire korandia ase omochie okorwa Iconium bakamanya konya omonto igoro twekere makuru obwana bwaye akarigereria Paulo iga ekerema Paulo akamanya kora ng'omonto nane okwegena agateba ng'a tene nase eretare Yesu ogende omonto oyo agachi yewante ng'a tendere agatenda ng'aka akenyora obeire omonto ogotara oyo eboretwe ekerema agansa kominyoka kera asiri nawendire abanto gotenga Nyasaye chiaorokera nere Nyasaye oyo togotebura ang'amana inte otongete abantu bonsi wetera ase omonto oyo ase emechando yaitu ogotobugorie kere engaki okora bionsi Kemono omorisia ase ng'enchi okoerera nakorokia naki Nyasaye are amang'ore kero kende omorisia igatumia tu emegwekano eriere ase ebuku ase abakoreri na ebikone Nyasaye omanye nanyate ko bagokora na goikerania amaganio ya abantu bakimaete omorisi gose ine nakitokona kwebori tukaserinde ndirororo buno omokristo oikenga kigete gwateba ng'a ndoche ng'a Nyasaye omanyete ase nago twatanga inchera nero komigo nobogima mpaka kwa batempted goteba ng'a ndoche ng'a Nyasaye koramo ontigire ase ng'encho ogokoreri timaite gose omorisi nonyala koba gotenga ine ninyare kana nandi Nyasaye asukang are amona mwanya bantu ria nyate koba gagotunga nakie kogera twasoma timetie nyumwanjo morigereri kwarigereria amang'ana twarigereria devotion Nyasaye niga agokora gento kieke akoigwa orora nande namanyete that is why chinga kia Abaisiraeli bagochandeka ari ase eroro ring'ana eri nakio omaete ngotaka twenda nakeri tokwegera ase eresen ritu kerio ng'a Nyasaye noare ase chingaki chinde chionsi chiri tobwate gento kieke tobwate emechando God is ever yani ngaki teyo Nyasaye agoteba ng'a tari ang'e na barati ang'e na abantu baye naki gekogera ase ebibungo biria osoma Isaiah 57 verse 15 ng'aki egoteba Isaiah 57 verse 15 imefika hapo 57:15 Biblia nchenwe goteba iga aya naro oyore igoro mono oyora agambe goika kare na kare oyo erieta riae no mochenu agoteba inje nigo imanyete ase achenu are igoro mono imenyete asara achenu igoro mono boigo nigo imenyete amono oyo enkoro yaye yeitirie na kwegia yeitirie na kwegwekeia erinde ningore omoikabu oyore omoitongo obo omoyia
na kwa obogima ase oyo engoro yaye yaitirie yeitirie igo Nyasaye nigarange na baria bamwitabire yes ekero kwatigire bibe nkikeri wakora weitia kwaira na sare abu nabu Yesu Kristo agoteba ng'a igo tukagira ng'a Nyasaye nigagochikoba baka ang'enuria ore omonyabibe na kikeri omorisi ateba ng'a riria abachenu ba Nyasaye buna babo Shadrach, Meshach na Abednego buna bakurutwaria ase eng'encho chinkoro chiabo chiaitabete Yesu Kristo aba nabwo arang'e na barabu omonyabibe ekere eitirie nari Nyasaye akobang'enere Nyasaye tari kobang'e nonde bwensi kero kende omorisia ntegete tukwanire ngane to asomo timokotoire libaga lia bena sincho mwancho morigari gotome birengari bya na maburi yae gotegete tumpori ganga kero kende ne nyare kana ntu mwanya bantu ni ntobegete chinka ki chio moboria kobanga mona intwe yakongera ase kwise koligere migwe kana ebere tato iga torigererie Lazarus abasibatu bali bamwe aba Lazarus niko barenge gosubwa mate bwaya mona Yesu na bwarenge igo kolende Yesu utigire according na basibatu bali rende korora kwa manya bantu nena ki Lazarus uruwarire chinga ki obokonyo obwenete gocha nenga ki omontare omurwaire ati uruwarire otebi gumbaka oroboti iru oroboti Yesu ngaya Lazarus na barwarete Yesu otigire Lazarus okure ande bono kare gocha aso kurigire kwa munya bantu torigerie omubwekano kabere Abraham gaote bwanya ariko bagakuru umwana wa ibuneke mwanzo Abraham otigire ucinga kigitaria kweyarigani asinge njo kumuruneke mwanzo kurigi cinko kutara mpaka igora ali asinge tunwa kubanga umwana uri mpaka mubeka ali cinga kinchiroro rawo lakini kurenda asomo elio Nyasaye nyarako bagagutuma iki mwanzo kirike ngondi na asomo elio Yesu kagucha asinga ya Lazarus nigagukurira kero kende kumubukia ine ninyarikani ngawa timing tukanete Nyasaye tokonye into to bwato kugani koro kube nechinga kichito mubekere wrong timing no na reko beka iyo aso bwe kabisa senga twenda somo temo ukomando kaisa tu kebungukie ya emeronge bere ya watanga ante ne ina siri ngutura yes umunya bibi utaramumanya Yesu utaramuitaba Yesu nabari angenere iyate ne ina siri yakonya gutura the moment ya kuigora bono mchando ko basumanye bikoigorera Yesu aso is ever present and very close to you ikiatenga ionte ni ngutura yes Paulo ya akerari Saulo ya komyo ko guchigoita abachino ba Nyasaye no Yesu ari nginga Saulo ga kinkio konya gonkoreraga akaranyo Saulo kongirio mutubu mirepa ate abono onkoretu burabu ochi bugwaka maiso umanya kumanya ngana ondanga manaya matukonso akamokoburi Saulo nkyo gonjane Saulo ekarabu muko naria woche sebirengere bienga he came to his senses na yongo chanda okomatenje Yesu Nazareth ogo chanda bono manene nkingo kora potambe ekero omunye bibakurwana akurwana kori bibiri dasirikale na kare omanene aronya kumurigirie bintu bikongu byachaka kamuikeraga akamukuna use nabe nekanyeri ndaikera asomanene igo botambo manene ari ange asomenye bibe akumurikia kokorigerie se kitabu kirikia Abakolosai origerie kitabu kirikia Abakolosai eyemeke mungukie 13 paka 15 na kabiri digererie oroto some orore buno manene Nyasaye uyuranga manaintwe na indi bunate getego toreta ase ekina atuturie atuikere nto babana baye soma ngororo Abakolosai yemo ikemungukia ye ogosome 13 togenda mpaka 15 na kabiri nere otosiborete kurwa aso kubwa kumusunte na gatonganyia na gotosoia aso gorotibo omwana oye omwanchwa ime aso omwana oria ntore nokoborigwa nokwaberwa kwebibe era no muweka no Nyasaye oyo tari korrekana omoiborwa bweritangani bwebitongo byonsi ime yaye ebinto byonsi bigatongwa ebire igoro nebirasense ebikorrekana nebitari korrekana onye nebirogo
biobogambi nonya onye nebirogo biobogambi gose amaroti gose amagambi gose abare nokobua ebinto byonsi igo byatongetwe kwetera asare asing'encho yaye. Bono igo nakobika sobweng'eiga ekero riri twagwete ase ebibe naye nero oigete korugora agatoikera naye nero orwete omorobiri bwokobori bwa kere emambi eng'ondi enyenywe na mogoroba kworoki ng'a narugocha gocha naye nero oyo oigete korugora agacha akaba mwanya banto akaba intwe erinde agatatoria kende nke ikera ase ense giakorekania atari ang'e nere gekora gwechanda kwae no gotoreka gwaito atwenyorere toba abana baye negekwera ng'a nero otongete ebionsi biarengo naye nero ochete akaba intwe aenda amanyero gotoreta otoikirie ase omorobiri bwa gotoreka meyaito ebibiro obigambirie obibwire engaki yonsi abeire oramo na intwe ase eng'encho ogwechanda kwaye no gotoreka gwaito. Bienvenido sana Ndizi TV moi enyomba echaire na Janet oye kurusauti mogirango ndonya mbiya mono ase ogotoerera eleson ase nchira engiya mono nyasaye abasesenie mono abarisia bienvenido sana ndege mose kurwage soni watching live pamoja hadi mwisho mbiya mono boigo ase amagirio eleson emambia bono tunyara ko batokwerwa erinde tunyara ko mosasima uyo tongete igoro amonense. Amen. Sa Henry Ayora kurubogita esabato engiya ase Pastor Gilbert Onyango, Christopher Wanyamage, Daniel Gosire, Samuel Unyego, William Mekenye na balimu bosi bagileo pia na Melanie Mumanyi agotabanga eleson yetumeye nigore esegeto enene asobo koreri kwaito buna abakristo ngati abanda bange pari bagane to bagusanga ebengeri byabo amona intwe mambi ya bono na eto siekero isikote getoragenda somotimuka omokeja na ogendera ko bagukwebanga kweboli agose kobole liboli na boigo kero kende gotomeka ngeri kiago emambi ya bono ekera togenderete ime lesson como sasima omotongi togenda somotimuko gore na tore ase ekero getari getambe. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Eikeye asoroboti wa bene ase emyaka emenge yabirigeweta obogima bwokomenya anene ase omobaga nigo bwanyareko bogotwara chiburaburu nabo igo chisegi echikoletwa amo nechisababu ao tugatwara problem from the previous somobaga yendo yakaleta those problems kase chisegi
Uwe chiombe. Ni bintu bitanyara gukwana byose byere. Ine ngerekie keguso kianyarete kwa gekoreta chiburaburu amone chisegi ase emebageye. Igo obwebwa arenge oikomontari goitwa ayo abo gose osoyo ito. Obu no ubwa arenge obobe bwe eramani kale asama tukaetire. Lakini mugukira bono uno tukwana iyo. Etamenyete no murembe. Omwanchi omurigire begatasene Ndizi TV abande nabarabugaiga nabasai bagende ko bakwegokeria omurembe ore ase omubaga oyo gwe county ya Kisii ne county ya Narok. Jumamosi enseye monene suya maragova nechinsa isatu nenusu chiabatuko ine ayeno monya buchianga chia mitumba chirie chia bana na boiga banta banene na nigo tagitego chinyora igeka kiange bono mama Tefi mitumba bells niga gokere irie sabari entambe na kogochiretera goikagisieri na munwa kuna bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what men cotton pants t-shirt T-socks jabol tubwate mezigo ya Canada ni mesigo ende ya koru China different types utariri ni yumucho Kisii ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room number yemo amuno namba 2 na boigo nyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 akesi mibono na kubeke oda yao kwa advice to customer chetu on which bill baguchakana barogu especially abageni bali baguchochake biashara kutomatole mizigo na yango chi Narok, Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo tubwate customers from all those sides. Mama Tefi mitumba bells enyorere chianga chia mitumba asiri guriense na boigo asigi kakiange Boss Kauzu weekend yetabwa tumuru byurumba tari weekend Jean-Roger Musi abantu bonse piko batabinga enere show nambeyemo eshoemo kabisa esho ya rumba kitoko Yesu bakakata yena niye Bashapate batalela bakakasete iyo kumanya iguru y'ikigaro cya rumba ababugi baye ase barwete kiriya bagotera n'ayandi mange Sheba mwekero biwayo na manyomo na muzikio agano tukutuara chipanda awa tuabina rumba okwe miziki ya kala na kwe pesikeme bogi jisukuru Urumba, Chilingala, zilizopendwa tuwabugichi ohangla tuwabuye misiki yonse ya kare mono ye chinga kichiri misiki buneri yabo Franco Luambo Makiadi oyine tomanyete mono orenge umusacha ase abali bacage tumusiki urumba no tujitwamanya ko rugagu abantu buna babo tabule buna Kenya babo Daudi Kabaka emisiki menge myanso misiki yekelero ya rumba na kweli ngala na kweli pen yuspebyo kurukubulitosa ya rumba umerana na babu mkongwe kere Jumamosi tubisi kumocha kwa batemwese pe inyorangani kulia Jumamosi chinza nisa na ibenenusu tokiria mabelera tokina mabelera kila lito Boss Kauzu rumba imeya Ndizi TV kwarigirie obubwenia asumu chandu buburwire obere kugukwiranirira bono Ever Health Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amariogo ayo niga kubwenia amarwere buna oburwere bw'sukari arthritis ulcers asthma amarwere ya komenta baga kachinguru chubosacha ayugusibya bangina enchera y'urwiburo ayakubwenia uburwiri bwa sickle cell anemia ayugutanka uburwiri bwa kansa boigo uburwiri bwa prostate asabagaka diantu bwata mariogo y'abantu batari konyore toro
babwate shide koroko insomnia tubwata marioga yuako bakonya tubwata mariogo ye kifafa abana bari bagwitera mache borere baitanirie myake ri babonete go tera mache borere tubwata marioga yu na marioga nde amange amarioga yo nigabwata monchoria manene kubwaria butambe ugutumika ekiagira niga kubwenia oburwaire butari kuiranirira yani togoteba segesongo igare anti-periodic emineti ekere kwarwarigu oburwaire bonde bwes na marioga yaito burwaire obumburi koirana boigo ekerugwa ikire asinye gitari yabo nigo bagokorera scanning omubiri omugima ilio kworokia asuburwire bure tubwato munyagitari gabo gokorera omonto scan y'omubiri omugima alafu ekere gwapimiru twakoe advice na toragokonye mbabwa torosagia ase oranyora marioga iyo imiyomo chokisi ase benki ya family benkiere rirongo ria kabere room number 07A gosoba keresime ase namba enoti isano na ibere kianda isano na ibere isano na isatu mara kabere isano na imo mara kabere kianda ibere Eva Health Malt Dynamic Habo Ndizi TV Ubwansu bw'umuguzi. Biamono sana naende omwancho muligire bweta sende Ndizi TV tokotebanga nabo obwansu bw'umuguzi asemerobeli autogana tokoto kwariganiria chinsa emerongo ebere nainye matuko atano na bere wiki kwendeke nkonyere koba gogosemiwa aboigo kwemanya naboigo kotwara amasesenia abene kubatakana merobeli gati abo omorobeli obwansu bwesabato gogokera kera litukule Jumamosi gochakera chinsa 10 na ibere chamambia gokera chinsa nyasto gosanga amange abeli mwebi koru chinsa mochire bya doa Qatar agotebanga ndiemo na balisia asengencho yomorobelio omuyabwa magereye lesson yechuma eye libori lyae I want to preserve itelda igratu soira sama bori abo tabota libori lya igaganya kobaga koboria abalisi mambia bono libori lyago litome gwetera se namba ya SMS eyerega bo ase studio esimi yago boigo na boko yeira oligatu SMS no more churches no enambere gago na boigo gwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital emambia bona boigotera YouTube Ndizi TV News omorisia onchonga tutaragenda somo timuko tutone nako batokurigereria nebuku yanyara ko bage koherera maite umuntu narotebete nandira bondo tenekene agatabanga ebuku maite abekweburia maburi nandi yiranderia aikoroteri buri ya sebuku tonya gwe chanda gochikorigia orwase mitandao sasa vitabu binde ebuku yeye yuri buri lyabeke question mark no lichibu dire mwari maria sibu ngobona boko yere mega goncho kaya korwali moyo go kwanyora ngano yo ase ekerenga ekenene mambia bona gote ngato mosasime oyore umutongi omorisia ndokwanera igoro ya inchiri twakwanera igoro yekina no botongi onyore ase chuma ibere igangate chitire ndokwanera to bwamate bororo gatie inchiri nekina bono twakwanera yabere obotongi bwareterwa katika berema nakibono botongi bwo cyangwa bubwa soire rase amangana yabere tonya twakwanera bono asa mangana yaiga enchiri ekina no botongi enchiri na mangana maya agotworokerera imena nyasa atoborire gwetera Yesu Kristo ekera atwakanire nsira na ndagotwa chinguru nukubwo komenya buna abana baya takia barumie eyemeke nguge 15 kama na 15 ibiritenga tinko yerore injiri ya Yesu Kristo boso egeko yerone chinguru cya Nyasaye chikoreto guturika asa abantu bari bonzi biginire umuyaudi ritanga no mogri bateyanga na abanta bakwaigwo kubwo kuru kwige no komo guchi kwige na kundi amangana mayango iboirwe ukiri gutukwira utukwire iro tubwirire bibi pone se amangana ya yekina igagambitie ibintu agambitie bibimbe
yaye yamanya goto gusuboka ngaki asa barumi sana isato ikamgokie kiritangani goikeka mgokie agatatu yaronda atakoye some ekworo kere buna agambirie bibeki na ime yaye atoiro kobwa egekwa na ero bwato kobwa buno mutongi soma ngo barumire ngo Malaysia isana isateka mgokie kiritangani goikeki agatatu ni Biblia njene gotabanga na bono kugambiwa tikori ase abo bare ime ya Kristo Yesu naki ogochika kumwika kubogima boria bore ime ase Kristo Yesu wansi boire korwa ase ogochika kwebibe n'amakweri naki aya amachika atare konyara gokora aya amachika atare konyara gokora ekiagerani garenge amareu ase ng'enchu yebibe byemebere ya mwanya bantu Nyasaye agakora aso gotoma omwana oye omonyene aso mubwekano bw'eng'enchu yaito yebibe na ase ng'enchu yebibe akagambia ebibe aso mubere oye omwanya bantu bona omusumbu wa Nyasaye otobekirie kene naki ebibe bigotochanda Yesu abigambeti ime yaye akabibwa akamanya goto bosipore kwetera suguchika ko kumwika kubugima kuri ime ya Yesu Kristo igekero montari ime ya Yesu Kristo already bibi agambigo byabwiru oigo kubwo mwana Nyasaye yabona sana Malaysia emambia ya bono timayo sege ngana nero tigaretera kinga namanya kubika iganga Nyasaye uyo kugambia bibi nero utunge to muntu kwetera so muntu oyo mabarumi isano nga wetera so muntu oyo mukuruko Adam agatunga abantu bonsi aso experience abantu abagakora ibi bikaranda asa abantu bonsi nainda akarambuya nainde mbigambi kwetera so mwana one mbawo bugima bwakare nakare igoto irubosibore nainda otoire ogosemeri kore okugukumye nga kwetera se Kristo Yesu nere yoweka ukorero manyote ase ng'encha akorire yi ayaiga nere gwikogweneire pia mono kigima omwancho murigiriria nga Yesu obweneire erindanyare koba gakonyara koba gagosasi mwenyora liskolera yabaigo ase ensemo eria yaito ya amatera ose request abani gotobate kwa ya The Glorious Choral abare asorogongorwa gusingo chabare amana intu asentunde agato banyare ko bagosanga amana intu amatera abo umanyete omulisia Yesu nero mutungi uiboirwe otarira mona mwenye bantu abantu bamororinga n'umutungi econfusion igacheka bene no mulisia ekiro mutungi yo nainde akobwatwa na mwanya bantu uri atongete ubekwa so musaraba maye toito nakeko gerere sonya ko naki umutungi okobambwa ase umusaraba does it make sense aso mwanya bantu gosaso bwo Kristo aso bwa kabisa mulisia igo yesa kocha ekeli twata nga Yesu ni garange na into anytime ngato kore bibe Nyasaye re no ari agotobora anytime nakiye kogera nginyi chegere mbwatirania mangana ya gocha enjiri ningo Yesu Kristo na ekina tokugambiwa ekerore ime ya Yesu Kristo na Yesu Kristo nere gento kieke nere umutongi bwense so ebi byonsi nigo bibwate bigokoreka gwetera asoyoro ngaki oyomo onde tayo ogwenereta asigo runa twasomete riri orenge gocha koborie bibe bya mwanya bantu otatigoro ryo Yesu oyo otongete oyo orenge Yesu Kristo na kigekogera koiro mubero mwanya bantu egera ikere kerigitare goikereka na kigekogera gukwa na kigekogera kubambwa na mwanya bantu and at the same time when iraneria so bwenge mangana yutake bibungo ne binge torasome lakini I want to say this the creator in the cross kigekogera akoba so musaraba Matayo ntwayesoma sike bungo gia 20 na ntwasoma sike kitabu gia 27:46 Timotheo ntwasoma lakini gasome then tusome okomano ka 14 ke bungo gia 7 mangana yo Matayo irengo mulisi Matayo gere 27:46 27:47 Matayo 26 47 Biblia nchenu egotebaiga ekero arenge gokwana Yudas oyomo bwabari 12 agacha na umuganda omonene amonere bare
n'emioro n'echinungu bakarua bakorwa ase abakuani abanene n'abagaka b'abantu. Aiga nekero Yesu agochikorwegwa aso ase omusaraba ngigekogera agoso ase omusaraba enjiri eye korandigwa eye gekogera tokumusasima nese eng'encho agotobori korwa ase ebe tusome ekebungo eki kia okomanuka. Yes. Mwagalia ngomalicia okomanuka ntwagesoma 14 ekebungo gia 7 lakini nana otogesoma no harm. Ere agatebana eriogiri inene moiro Nyasaye na komotogia ekiagira ensa yayo kugambia yaikire musasime ere oyo tongete igoro nense n'enyancha n'echinsoko shamache. Egento gekogera tokomoreta oyo Yesu Kristo nanda kogwa egekogera oikire tokumusasima niga kwerete ebibe bito ari ase omusaraba agatobori nande nakigekogera tokonyore ng'achinsa chiaye chiokugambe chakora egento kiaikirang'e nakekogera korwa ase abaifilipi eri sana ibere ekebungo kiana kia yani ibere ekebungo gia 7 nakwantu korere ekebungo eki ng'aki oyo Yesu Kristo niga gocha nande nero okwete nakigekogera buna mwanya abantu buna abakristo nande tomusasimo Yesu Kristo some ekebungo eki nkore abaifilipi ibere ekebungo gia 7 nekianani abaifilipi ibere abaifilipi nakiambera y'abaifilipi ibere abaifilipi yes ibere kebungo gia 7 nekianani kifungo gia 7 korende agekora buna tarenge nobonene akaimokia ekieni ky'omusumba akaba omubekano omwanya banto naende agachia korrekana ore buna mwanya banto monyene agekeya akaba omoibweri goika ogokwa na korokwo nogokwa igoro ase omusaraba. Yes. Nakigekogera gukwa igoro y'omusaraba erikobori nche amona nakigekogera tokumusasima buna abakristo. Edwin Oiriga, happy Sabbath, happy day. Pia mono sana otebanonde tuned in. Kiboliriane neri gochia ase eleson yetume agotebanga abantu n'abange bamosemeretie Kristo goikera ogokukwae kurendekera bambetu ase omusaraba bakanyara koba bagokwa omoyo egekogera omotori obo nanyarete koba gagokwa. Moise so when kabisa ndo jama boli na mangari abaibera ninkiego kwa kagete na kitu watira liboli liata kuboli gona ki omotonki obambiwe na bali bakwata gosemeria so omotonki o batarire nere mpaka agari asakale kubekwa so musalaba obono gosemeri ngoro kikora bado musalaba balia babatebetinga ninsarie karweye na nyuma ya matukata tuninyiagaje yone yemo enchiri ekemgukiye ibere ekemgukiye 19 gwikemerongo ibere neya ekera akoborokereri ng'a ninkwe nsiri omubiri oyo bwebibi naende nyuma ya matukata tunyagache omubiri oro omuyo okobeka aru ya Nyasaye mbegenete nagiekora ogosemeri kwabo gwasira igo bakagete ng'omotori ogocha agocha abe aikaranse ekerugo buna abanto bakora abekiruri ng'omonto rero naire obogambi igo nagamba naita ababisa bekerwa abasigari maiga baita nagiekora ogosemeri bonekera akura abokire nagiabokire opasi bagateng'ana etu akagire tore gocha koba ogosemeri gwaito okuro kobateinwa abanto bokwege nogoke mwana gosoma buna erikire esaba bani n'amariko yabo bani bonsi bikora umusa naigwike kariko n'ebitabu bya matera bya saburi igoro yane buna nare wita kuoche sense yemenye nkumbuki Piemona sana akamagukira bari aboroke bari komera akabaho gosemeria aseng'encho komanya kwabo kwaro kubi na barabo basembere mbebe getensio burai bumuika umuika bigeri bamanya yekene na into nabira abe boigo ekero tutebigitia se umuika ekanero gutuigorero nsia ya Kristo. Piemona sana Edwin Ongundi koruchinsa mochia kisi agoteba happy Sabbath we are worshiping today, may the God bless you. Piemona sing'encho magari lesson akubori nga maigayense gotongwa naende yanyarete ko bagekugwa ase bibe ine naende gotongi mbwirane ase ntundende
Morisi. Obotongi togotebigwa ase gitabu kia Revelation inga nyuma yayo nkarora igorenya nensere ngaki nensenya mangana ino wa Revelation twayasoma ase usome 14 usome Revelation ye kwerende gotebanga then I looked and there before he was the lamb standing. Abu no korora begenia. Lakini andekero gosoma ase gitabu iki nandekia Revelation twaroranga ase tiganga some kogerambia aiga no akareko manorerwa igoro ya igorenya nensere ngaki nensenya igo because ye chinga kitindrigo gasoma ige kare otabanga eri nkaroro igorenya nensere ngaki nensenya eyiye gocha korwarari orugoro. That means botongi nande nyasaye nigago chikoreta igorere ngaki ere bone tabwati gendoki ebibe bontari obotongi bori buga koretwe aso mochaka no bochikoba ano koirania obosera boria bwarengo kurwa omochaka na celebration yari omochaka na kero insego korugendo kieke ekubekwo boroso na bwo bobo chiko korugendo kieke bogo chikobekwo araro okomaira na recommend abo bakorinto ya kabere isano 15 bibere somo Korinto ya onde bwensi orembe ya Yesu Kristo abere getomwekeya Korinto 10 isa ya kabere isane kamugi 15 kabere nere kworo kinga obotongi bono iga buna toriga atoeteri bagari okonyagunjuka agende tugutunga somango Korinto ya kabere isano 17 Biblia gotebaiga asa yo omondo karabe me a Kristo nigo arege tongwe keya ebyakare byaitire rora byonsi byabere ebiya omonto kamwitabire Yesu buno mutongi oyo bene igagutamboka korwase obugumo buri bwada mu bwebibe obekwime ya Yesu Kristo begetongwe keya ali akarama gegayo butongi buri nebi byasoeta aerire abere getongwe keya bona abonse na bwagweta gusangereria amanya ko abaira ase Jerusalem ya iguri sa kieto gotoroseria ayakaraite abantu abana bono nyomate yakobo kende ke yange gikobekwo mbali bagweta ko baroriri uri umurubiri bwo koborigwa Yesu gutena segati yabo atenene amaboka etorore buna aketwe misumari asabete turite masiri kere no mubiruri arose tu mwanya bantu ro kare na kare ukworo kinga ngwetera sogonjo kakoba mwanya bantu naende go komenye bugimo bakena gukona kobuka bwagere tu aborigwe pia mono Rosi Nyaboke Ariga hapa tuko pamoja kurusirali boda abalisia happy Sabbath mwakwaniwe kwa nibo lia agoteba buna inje omoshiriki bw'ikanisa ntobwate omoshiriki oyo nyareko baga kurwara gwetania emyaka 5 to kumutarera nyagitari ngose ameriki to komwa ubate kaneli tukoli ligotanga Kristo na ala munento tuchakero Morisia tumanyeti tuchako Morisia libolelio tumagosuka guchasu Morisia gai somango ase gitabu kia omosombo Nyasaye Paulo akukwana ase abakorinto ene ogokora 14 kengo kie 22 agateba nga ntweterese emechande eminge eritomanya gosoa ase oburuti bwa kare na kare na Timotheo yeritanga nene ya kabere nero isato ikamgo kie 12 ibuge ibibere bisomengo okora 14 ikamgo kie 22 bakabeka emyoyo yaboroki wa chinguru na kubalemia bagendera aso kwegena bakabatebyanga netogwenerete gosoa asoboruti bwa Nyasaye asenchira yemechando emenge igo omonto gochigosoa asoboruti bwa Nyasaye goikaitera ase emechando emenge neyama yemechando namarwaire nebinde mbiro ogosemberi nkoro gichabe gitobumo bwa ase Yesu abakorinto Timotheo isa ya kabiri isa to 12 Timotheo ya kabiri isa to 12 Timotheo sira wipomalisha Timotheo ya kabiri isa to 12 tumefika hapo
Biblia goteba iga ekene ababonsi baganete koba n'eking'encho ky'obanyasaye ase Kristo Yesu nabachandwe. Yes. Saitani agochanda abana bomonene asokoba amarwaire abarareta omora abarabie abarakora mechande niyonsi gochie kurwa asomyo muno igo omurwaire oyore nyegitari motebe naki ase bari bonsi bagochandeka ekerera ike iguru okumanuka kia isana ibere kemuke gia kianda gutirimbuka chigosoma okobori kemuke ikomera nkebori guiga abanga ibaruri nabarura semechande menene igo abantu bomonene tayubu muguru bwororo turachigwitere tumanya goswa iguru yo turase iguru gwetera semechande soma ngo Isaiah Isaiah chapter 40 verse 10 akigaro kiga goteba ere manyanga Nyasaye ere no arange na kikeli twasoma iguru ya tribulations itore ne mechande menge Nyasaye ere no arange Isaiah 40 verse 10 41 I'm sorry verse 10. Okay, tumefika hapo. Biblia gotebanga asa yo timoiroka inchenigo inde amona inwe timoichana incheni Nyasaye oino nimbabeke chinguru mbakonye nimbasire nokoboko gwokorio oboronge bwane ngakichinde chionsi Nyasaye no aragutosira nakiga kogera asa Ayubu no nyengo ikera ekerari tingana makweli Nyasaye ere no akorete gintu gieke no aramonere there is no time wote banga bono Nyasaye tari amona indi sometimes bungo nande binge tware osoma tabanga Nyasaye no endirie mechandere Nyasaye ere no akorete gintu gieke no nyendirie oroje nga Nyasaye tari amona Nyasaye ere no akorete ki no are he permits iga kururi baga Nyasaye kururi baga kende kionsi gokora gintu gokoreka ngano no boroi na ni kwere enjereria ruete libaga Ayubu akatemwa the same way nero ruete libaga oyo mintarwa Dominic Nyabuto omwalimu Dominic Nyabuto kurwa Kehumbu amasago base happy Sabbath day to Keboba ICDA Church and Gachuba district at large agoteba ndochine karakia rwete agoteba nga nonye mwanya bantu kare getongwe geke korenganirwa no butungi bonde bwensi obwanjani bwa Nyasaye nigo bwarengo bonge gikagera karua omwana wa Kristo anarakobaga gukwa asinchibe mwanya bantu pia mono sana narege kurokunga David Mugaka happy Sabbath kurwa Babadogo Nairobi. Good morning, happy Sabbath Michelle Kerubo na Jeff Okongo kurwa Narok. I'm watching kindly. Ndo chino terasa betega aria yule moja agoteba team diaspora they are tuned bakondani Dolphin Mura kurochisa machia diaspora agoteba notore imeya umurobere chigo kichachire kigima umulisi yatimanye tikose ngana yawe omwalio ase engencho yeleso nichume onara kobeka nga Nyasaye yo igo mutongi na ende to atebi gutumusasime ogukukwa yaso musaraba tari ndubika tuaretera tuguturika akware tuguturika iguru na ase bitungu byonsi biro pakara faro sobosio bwenseye okomana kai komire ibire kumgo ya 10 ikworo kinge kara kweta somusaraba igore yonsi rari aruji mu ya saitani bunere igogo kugwa Kristo kore oguturika ase kera aba akorete bibi abatara bibi batakorete bibi aba ebitungu bya Nyasaye byakorete bibi bitarakore bibi igoti gatomotarere Kristo gwetera asengere yo kwegena no kugosemerio kona Nyasaye toire pia mano kegima umulisi ngana ya inare goteba nga eto musasi mo motongia singenjo no arange na into chinga kichons nero motongia na the same time nero taboririe kurwa sebibe na tigatumwegenera Yesu Kristo. Biamono sana Evanisi na kebaso biamono sana so jumbe ino daktari Evanisi kurwa kisemo chirikia kisi teaching and refer au tabanonde miumorogelio amono mosanyo kebasa tabando gendere ko batogo sesini wa emambia ya bono biamono na mwancho murigireria so kureri bagaria okwenekia kuna kwanyera ko bago sanga ekerengelikia ga mona intwe nabo igori bori liago asengencho yo kwenekia ngatwanyare ko batogo sanga amaigerio ye lesson yechumeye ninkagete goseninda gosemberinga nae kwa tutirika moiga karago konye asengencho ense tometo morisia
nense mwanya bantu akweta omoyo kirituganetie no gosemeria rituko aserinde emambia ya bono nyasaye tigakonye ekero genda tukoba kuyarigania kogenda ase kanisa na gosasima rituko ria rero andansia sora gende konia pegeta senikeri Kendizi TV togotenga toirere amaigaito korende ensemo ya gatatu ngotwara tore abagani baito ase studio emambia bono mbarabia aba ekwaya ya Glorious Choral gotoka ime ye county ya Kisii no tore na barabo ase ntunde ya gatatu asto gochikoba to gosasima na barabo gwetera ase nchira ya matero genda kobo gosenigwa emambia bono umorisia to sikirango tiatusaba wanchum tata nyasaye aye to gosasima asubo mawaitu twaigire ringana riao twagusabire umuika tubekere biyali ase tutabeka biya tusesenie na abana bago no murigereria nigetasenie ke yonsi asiritere Yesu Kristo iromotoria amen yemono nyasaye konye nchengwira nande abarisinde getenda bagwata kakeiga oikirani ase obokoreri bwabo morisia timaiti bado mate togochia ontore victory singincho gosasima yemono sana tera magaito na mosereta yemono sana abagwata ni mosereta na victory chinsemo chekemera tobaganeirie ogosasimo kuya ngwira nande ase entunda ya gatatu neyo mwario yo moroberio obwansu bwesabato amen